Kopivosian om tabi Malaysia Madani miampai dogo Izol Francisca Albert Siap, do abal ai Kadazan do ngosuva baino tadau minggu ko-28 vuhan kohimo. Sabah poomitanan tavasi no kozo montok popobuu ahal pisompuuvan pogun di doun kalalahan o pisompuuvan do kopogisuvazan toi ko perpaduan dalam kepelbagaian. Ino nopo nga sabap no ti hombuson gunoon o pisompuuvan id pogun diti do pogigizon do tuhun ngaavi dau dino gisom tadau diti maza iso pomuandaman pisompuuvan. Sabah itu bukan hanya kekal relevan, tetapi merupakan contoh yang terbaik. Kerana kalau kita melihat di Sabah ini, perbezaan yang wujud, termasuklah dalam perbezaan politik itu, akhirnya ia berkisar kepada perdebatan, perbahasan berkaitan dengan politik pembangunan. Berbanding di setengah tempat yang lain yang berbicara tentang race and religion, agama dan juga kaum, yang bagi saya cukup sensitif, yang boleh menjadi penyebab kepada perpecahan yang cukup besar. Noboos di Montili id koupisan Huguan Montili Ahal Ngaavi Sabah, Sarawak om Kalaja Ngaavi Poimbida, Datuk Armizan Muhammad Ali, di kotubungai do kapaabalan di kopongo do kapanandakan Minggu Pisompuuvan 2023, Nazatan Pogun Sabah, id hamin titimungon tuhun togumu papar. Kapanandakan Minggu Pisompuuvan nopo nga pinggisaman id sibo kluster samarak pisompuuvan. Poguhu dino ontok kotubungai pinokianu di Montili Kotundaan Tuhun om Kapakaangan Tuhun Ngaavi, Datuk James Ratip, o kopolintaan manaak pomusavaan montok momouang geran kinoizonon puun sungkad tukad toi ko rukun tetangga, KRT, id pogun diti mantad 6,000 linggit kumaa do 20,000 linggit sontoun. Ya, kita nampak peruntukan sebanyak 6,000 itu tidak mencukupi untuk satu KRT. Bayangkan 6,000 untuk setahun. Yang memandangkan sekarang ini dari segi kemudahan, infra mereka itu semakin lama semakin usang, semakin buruk. Jadi ini menyukarkan KRT-KRT dan melemahkan semangat mereka. Jadi saya minta pada kementerian supaya tambah peruntukan ini. Id kaantakan diti nakahantoi o GAH nangazan tavasi o KRT, o KRT Taman Semarak Jaya Tawau. Kiguno o balajalan tavasi montok susumikul Sabah montok monuidong timpu mikot di hobi vinasi. Mantad dino kitonggungan o Kementerian Balajalan Tavakas KPT mamadampot hizab maza koponjulan pongunsup om ababazan i kapanaak kounalan kumaa dot migit kivaa kopotutan KPT, komuniti om nogi tuhun ngaavi hobi no id Sabah. Nobosing moduvo Montili Balajalan Takavas, Datuk Muhammad Yusuf Apdal iti, id kaantakan kopotimpuunan Jom Masuk Yu 2023 Zon Sabah, id Universiti Malaysia Sabah, Kota Kinabalu. Avasi kinoponoimaan do mohoing om mongingia ngaavi sumikul i notuhubungan kokomoi do ahal iti. Saya dapat pelbagai info tentang sains sukan yang boleh saya sambung untuk bila habis SPM. Dan juga saya dapat mengenal pelbagai kos-kos yang ada di USM ini dan saya boleh melanjutkan pelajaran dalam apa-apa universiti yang saya minat. Dalam program ini saya rasa saya dapat tahu apa kelebihan masuk dalam sesuatu universiti itu, contohnya macam UMS, universiti lain yang apa yang ada kelebihan kalau saya masuk sana. Program ni sangat membantulah pelajar-pelajar daripada sekolah menengah yang baru mau lanjut pelajaran ke peringkat yang lebih tinggi lah. Banyak-banyak pendedahan IPT-IPT yang ada untuk pelajar-pelajar ambil maklumat, info. Soginumu 150 pokitanan papaampai 20 usap minamung do timpu Jom Masuk Yu Zon Sabah do baino diti. Kaampai no Universiti Ginumuan, Koupisan Pelajaran Politeknik om Kolej Komuniti, Institut Penginabasan Kabahan Ginumuan, ILKA, om nogi IPTS di nopihi. Poguhu dino soginumu 450 sumikul do mantad tu sikul id putatan, tuminanud do babazan Jom Masuk Yu 2023 Zon Sabah, Nazatan Parlimen Putatan, i pinotimpuun di Puu Parlimen Putatan isido po nogi kumoinduo vovozon Montili Tohu, Datuk Insinyur Shahelmey Yahya. Adalah besar harapan saya agar pelajar-pelajar ini mendapat maklumat yang relevan untuk mereka memahami dan dapat membuat pilihan yang baik. Di samping itu juga, saya ingin menyeru kepada pelajar-pelajar daripada negeri Sabah untuk selain daripada mendapatkan maklumat, ambil juga masa untuk mendapatkan maklumat dari sudut penajaan pengajian mereka. Avasi kinopinoimaan di kotoimo i tisan kotonobon Sabah o kapanaakan pongusup projek Komuniti Madani One Off sugimihu 10,000 linggit kumaa dot sikul om 20,000 linggit kumaa dot komuniti. Sakadai do mantad Kementerian Pemutanaman om Jaminan Takanon KPKM diti papaangkup sakadai miaga kakamot tanom, kakamot tonini tanom om kalalahan o tanom miampai au momoguno tana miaga kalalahan o hidroponik. Bahagian sekolah kami, kami belum start lagi, tapi memang berjiwa untuk mengadakan konsep yang perkebunan terutama kepada anak murid yang berada di bandar lah. Sebab kalau kita nampak, kalau asalkan kita tanya bahawa kalau budak bercita-cita nak jadi apa, tak ada yang sebut nak berkebun. Tapi itu memang berharga. Dia memang satu peluang yang amat beremas sebab pertambahan populasi dan kekurangan makanan. Memang kita akan ready lah untuk buat satu taman untuk agroponik lah. Jadi itu memang dalam rancangan. Ini memang satu peluang lah yang sangat terharga untuk sekolah. Sayur sawi ada pernah, ada lobak, lobak putih, pernah kita tanam, ada kacang panjang. Ya, kita harap kita boleh bikin satu sekolah yang dalam taman, yang dengan pertanian lah, sebab sekarang lifestyle kan. Kita harap kita punya anak murid ada skill untuk buat tanaman sendiri. Sebab sekarang jangan hanya IT saja, kita boleh back to the natural. Bantuan yang diberi ini kami cadang untuk buat satu set lagi seperti yang ada sekarang, supaya dia boleh tambah lagi menjadi dua set. Dia sebenarnya bermula 13 Oktober 2022. Maksud saya untuk hidroponik. Dan sudah empat kali tuaian, jadi maksud dia, dia boleh menguntungkan untuk dan sesuai untuk pelajar itulah. Iya, memang itu adalah pelajar-pelajar istimewa. Kecil-kecilan lah. So bila dapat bantuan kerajaan Madani ini, kami akan perbesarkan lagi lah. Modal belum berapa ada. So bila dapat inisiatif ni, kami akan besarkan lagi lah kami punya tanaman untuk komuniti. Kuminakap o kotoinaan hongkod paganakan mapanau tinan tuhun mogigizon om kotundaan paganakan pogun LPPKN pogun Sabah do tinimungan tondu Uvang Zon Sandakan maza kempen manaak topiumanan oitan reproduktif tondu. Kotoinaan mapanau diti manaak kopomolisaan miampai aiso kabalai, vokon nopo nga pongihaan sinar X bato id susu om ponisaan noihian gizuk HPV suvai ko komolisaan kohidasan gula, kolesterol om kinavas zaa. Noboos di Opisol Kohidasan Klinik Nur Sejahtera, LPPKN, Doktor Halimatul Saadiah Muhammad Aris, klinik mapanau LPPKN umombo kumaa dot pototongkop Sabah, izanan popobuu kempen manaak topiumanan bato reproduktif hobi no tondu. Tumanud ponguntaban bato id pagaganakan vokon i kohigaganan takavas kozo do tondu id Malaysia, namot iho bato id susu nopo nga i noihaan kozo id Sabah. Mantad dino kiguno ihoon ino do timpuunon po montok pongusapan. Untuk meningkatkan kesedaran mengenai kanser reproduktif and meningkatkan saringan awal kanser ini untuk kita avoid klien-klien kita datang lambat, stage yang lambat. Memang bagus dapat buat rawatan yang begini kan. Tidaklah mahal. Sesuailah untuk kami kesihatan untuk bercek. Program ini sangat bermanfaatlah untuk semua kerana melalui program sebegini dapat menimbulkan kesedaran kepada ramai wanita di luar sana tentang pentingnya untuk membuat pemeriksaan awal mamogram. Lagipun biasanya kita buat pemeriksaan sebegini memakan kos yang agak tinggi. Dengan ada program yang sebegini dapat membantulah rakyat. Ababazan LPPKN diti nokotumbuhui kumaa dot pipio hongkod id Sandakan, vokon nopo nga koupisan kotuhunan pasal tagazo Mydin om hamin pongusapan Duchess of Kent Sandakan, mantad po di nokotimpuun o kempen di 21 vuhan ko-5 nakatahib. Kosokodung o buuan tuhun ngaavi' id Uvang Sandakan, Pinggisaman Tavasi, Upis Balajalan Uvang PPD Sandakan, papaanjul do ababazan oitan Operasi Sifar Cicir Sabah, Ops CIS, montok manakadai sumikul i noonduanan sumuang doid sikul. Noboos di mohoingon monoina koonduan GRS Parlimen Batu Sapi, Hasma Nordin, avasi o ababazan diti tu kivaa tanak ngaavi' id kinoizonon diti au nokosuang doid sikul sabap no do koposuatan kopoihaan dioho'. Noboos di Hasma ino nogi nga' katanud miampai pinggisaman do kopolintaan monguang ginumu tanak ngaavi' di au nokosuang doid sikul. Amat baiklah bagi warga penduduk di Parlimen Batu Sapi, khasnya untuk anak-anak yang tercicir. Sebabnya di kawasan ni terlalu ramai yang tercicir disebabkan oleh dokumentasi mereka lah kan. Program seperti ini dapat memberi peluang kepada pelajar-pelajar dan ibu bapa untuk memberi pendidikan kepada anak-anak mereka. Kami mengucapkan jutaan terima kasihlah kepada pihak yang terlibat dalam pengurusan ni. Kita ingin melihat anak bangsa kita ini berpendidikan. Dengan adanya program sebegini, dia telah memudahkan urusan. Bantulah kepada sekolah-sekolah semua, termasuk SK ataupun SMK untuk keperluan kepada budak bersekolah. Kerana contohnya sekarang pun, kalaupun kami mempunyai dana pun hanya setakat dana untuk anak budak sekolah. Kalau boleh, mintalah kepada YB-YB untuk membantu sekolah ini lagi, untuk dana-dana PIBG untuk membantu budak sekolah. Dengan mudahnya dia, anu lah, selesai sudah orang bilang, tinggal dia untuk sisi bersekolah lah. Memang yang terbaik lah untuk program ini. Habis semua yang tiada apa-apa pun senang diatur, boleh diatur. Yang tiada sekolah pun senang masuk juga. Notubungan iziho do monuat abal di kopongo o ababazan Ops CIS id SMK Batu Sapi, Sandakan. Babazan no komoi nakaanu kosokodungan do mantad PPO agent, kaampai no koupisan kopolijistaan pogun JPN, koupisan ahal ngaavi' ugama Islam Sabah, JAHINS, om boogizan kotundaan tuhun Parlimen Batu Sapi. Ingkaa po diti abal ai Kadazan dongosuvo baino, tihombus miampai RTM, izou Francisca Batsiap, kopivosian om tabi Malaysia Madani.